Tengo un Nissan Frontier 2011. Tiene un código, el pistón número 1 Misfire. Y aquí tengo, ya lo tengo seteado. Estoy revisando los dos collos. Supuestamente el número 1 es la falla. Aquí tengo el verde, que es la número 2. Número 1 es el es el color amarillo. Aquí tengo, está conectado un collo y el otro collo. Ignition coil. Ahí está uno y el 2. Vamos a ver. Aquí estoy viendo los datos. Y vamos a ver qué dice el camarada, que ya le cambió un collo nuevo, pero que la falla siguió. Se lo quitó y le puso otra vez el mismo. Pero pues ahora me toca a mí mirar este problema, a ver qué rollo. Puro de estos problemas me tocan. Bueno, vamos a esperar para el segundo video a ver qué es lo que alcanzo a detectar. Lo curioso es de que cuando miro aquí una falla, la número 2 se corta, y a veces se corta y no se presenta una falla, y en el número 1 se corta y sí presenta una falla. Está medio raro. A ver qué está pasando ahí. El cubito está corriendo, de repente falla, y si vemos la gráfica de una y la otra, vemos la misma gráfica. Sin embargo, aquí no se puede ver mucho. Sin embargo, mira, ahorita presentó otra vez la falla. La número 1, cuando falla el vehículo no se siente la falla. Cuando falla el número 2, cuando falla el número 2 no se siente. Cuando falla el número 1 se siente la falla, o ambos. Pero en el código me está diciendo que hay un código que el pistón número 1 tiene un misfire. Entonces ahí es donde me voy a enfocar más, puesto que este no tiene los datos para los misfires, para mirarlos en vivo. Bueno, en este escáner voy a prender el otro, el que tengo, el otro escáner, a ver si tiene para los misfires. Pero si no lo tiene, es muy probable que es problema del sistema de la computadora del vehículo, que ya no viene integrado con eso. Y bueno, esperemos al siguiente video.